Tabuk quarter ni already nai nai tongo. Tekojola khosaka. Konyamara, Pornagar khosaka. Ramnagar ek khosaka. Sudamura khosaka. Tekojola e. Tei sabo ya tongna di. Nung bisla. C. Bastoli C. Ramnagar C. Ramnagar A C. Sutramura bai Pekojola kwlaikha. Ramnagar bai Pekojola. Pornagar bai Konyamara kwlaikha. Omo khe tong sap sap tong tai khe. Abo naikhe borok borok kwlai sinai. Sibai si ko yango. Sibai si. Ramnagar. B. B, B. Au C se. Ke chwng Ramnagar bo kwlai kha ta. C kha. Igo B bai B ta. Kintu Ramnagar, Ramnagar ba Bastoli. Bastoli. Kaisa khosa de Rampodo nangwi. Khoroksa khosgwi nango. Ang khosaka to Rampodo ne. Ang Rampodo khosaka. Borok khaya. Borok khaya video khaina dege chwng video khai. Omo ba ang kong nai ta. Abo borok kwlai sinai abo. Omo ding sinai ta. E sla sa. Tamo emon koito sa. E koito sa. Om khatam sa. Omo D C D. Abo D C kwlai. D C. Abo D. Omo D da. D se. Omo sab sa. Mo se. Am ta se. Mo sabung khamo? Omo D. Omo Sutramura na? Sutramura D. Pekojola se Pekojola. Pekojola D. Pekojola se D. Pekojola E. Pekojola se E. Ang samni khosaka mo? Rampodo, Rampodo. Rampodo bai khlaio. Pekwa. Tam biyang biyang sui tong aro. Builo buru buru nai tong aro. Rampodo bai Pekwa do. Sutramura bai abang kata don. Omo tai, omo khe tai kosa. Donirampur ni. Gate khosa nang le abo last ba. Omo last. Ganing Donirampur ni khosoka haini hai. Mo nwng borok na haba? Omo Sutramura. Sutramura. D Sutramura. D sabai kwlai kha, Sutramura sabai kwlai kha. Donirampur bai. Donirampur. Donirampur. Bai bai di sini lailiya norok bo. Ehe, naila mo. Oh, sima bo. Haike siyo ke, haike. Oh, tabla mo di no bwla. Ei ko, e bai D B D khunai ko, mo khe D khata. Mo E khatai ko. Nukha, e bai khe. Oh. Hingke sabai sabai kwlai hingke sai rwdi. Phaijak lai kha Pekorjola bai Rampodo. Moddo Goriamara bai Podonagar. Ramnagar A bai Bastoli. Sudarmura bai Donirampur. Acha.